Memperindah rumah yang bernama kubur itu dengan amalan-amalan yang baik. Sebab, bapak-bapak, ibu-ibu, di dalam kubur tu, urang nan banyak beramal baik, lah dipacaliakan dek Allah baa bantuak balasannyo amalan baik. Sehingga suatu kali Abu Darda berjalan dengan Rasul, barantilah Rasul dakek kubua. Kutiko Nabi baranti itu, beliau manangih, dan dalam itu beliau galak. Sudah manangih, galak. Ditanyo dek Abu Darda, "Apa yang engkau dengar dari kuburan ini, ya Rasulullah?" Kata Rasulullah, "Saya ini kan Rasul. Jadi sebahagian untuk menyadarkan umat yang sebenarnya tidak masuk akal, tapi diperdengarkan Allah kepada saya." Apa itu? Orang yang dalam kubur ini orang taat, orang kaya, pemurah, tapi nyo masih menyasal aja. Dengan sesalannya itu, dia mohon kepada Allah, kata Nabi. Kalau galak dalam manangih, dalam tangih galak tu, ado ndak pantunnyo? Dalam galak, awak manangih. Dalam manangih, galak lah baliak. Ado ndak pantunnyo? Ado dapek dek ibu? Kalau dapek, tunjuakan ambo. Kok indak, ambo salah mambaco deh. Maninjau padi lah masak, batang kapeh batimba jalan, ati risau dibawo galak, bak paneh manganduang ujan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'du, yang dimuliakan dan dihormati Bapak Pengurus Masjid Nurul Amal beserta seluruh jamaah, semoga berada dalam keadaan sehat walafiat. Semakin hari kita semakin maju. Bukan maju mencapai segala keberhasilan, tapi maju menuju pintu kubur. A bedanyo dek ibu, ambo mulai kamari tahun 2007, kini lah 2022. A bedanyo nan ibu caliak? Sadonyo bulu lah putiah. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo datuak alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, insya Allah nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Dan sebahagian dari jamaah sudah mendahului kita. Baik Bapak Pengurus, sudah ada yang mendahului kita. Ah, sudah ko sia kiro-kiro lai? Ya kan? Orang tua kita, Bapak Haji Barmawi, juga sudah mendahului kita. Jadi, tidak satu pun kita yang bisa kekal hidup di dunia ini. Selagi kita masih hidup, kesempatan yang diberikan Allah ini, kita banyak berbuat amal yang diredai oleh Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Setelah kita puji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, orang yang paling kikir itu adalah orang yang dibacakan nama saya, tapi dia tidak mau bersalawat kepada saya. Itu orang kikir. Jadi, asalkan terdengar nama Nabi disebut, minimal kita sambung dengan sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dipertemukan oleh Allah dengan Nabi itu nanti di dalam sorganya. Amin ya rabbal alamin. Lah bara judul pangajian, ibu-ibu, bapak-bapak, nan kito danga sajak mulai partamo kito tarawih? Lah 27 mungkin. Ya kan? Ditambah ado pulo kuliah subuah. Tambah lo mandanga wirid di YouTube. Tambah lo kultum-kultum zuhur. Ditambah pulo mambaco buku. Sadonyo tu lai takana dek apak-apak, ibu-ibu, kaji nan lah disampaian Buya? Kasadonyo lai takana? Indak. Ya, yang berlalu biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Itu kata urang puisi. Tapi kalau kajian-kajian harus kita kenang, kita pahami, dan kita amalkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza jaa ahadahumul maut, qala rabbirji'un, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Sadaqallahul azim. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hingga apabila telah datang malaikat maut kepada seseorang, terutama orang-orang yang engkar kepada Allah. Berkata dia kepada Allah, "Rabbirji'un, kembalikan saya, ya Allah." Artinya, pertama, kembalikan kesehatannya, karena sakit itu memang, mati itu memang sakit. Kembalikan saya sehat, ya Allah, dan tundalah kematian saya. Kemudian ditanya oleh Allah, "Ka manga waang?" kecek Allah. Malaikat maut lah tibo ka maambiak angoknyo lai. Tapi ka manga waang tu ndak ado kalimatnyo dalam Quran tu. Tu ambo se manambah. Tapi memang kiro-kiro baitu mungkin. Ya kan? Kenapa begitu? Orang yang akan mati tadi, yang di dalam hidupnya menantang Allah, la'alli, mudah-mudahan aku, a'malu salihan, bisa menjemput amal-amal saleh yang seharusnya dulu saya kerjakan ketika saya hidup beberapa tahun yang lalu. Tapi saya lalai. Kenapa? Nafsu saya ingin berjudi, nafsu saya ingin berzina, nafsu saya ingin merampok, nafsu saya ingin korupsi, nafsu saya ingin menganiaya orang lain, sehingga saya disibukkan dengan pekerjaan-pekerjaan yang sia-sia itu, tidak bisa saya beramal saleh. Kembalikan saya sehat, jangan matikan saya dulu, ya Tuhan. Taraktu, amal-amal nan tatingga tu ka ambo japuik baliak. "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Sekali-kali tidak, kata Allah. Aku sangat tahu dengan kamu karena Saya yang menciptakan. Andaikan Saya kembalikan engkau sehat, ndak jadi mati hari ini, hidup engkau 2 tahun, 4 tahun lagi, parangai buruak ang tu babaliak-baliak, kecek Allah. Kini mati se lah lai, kecek Allah. Jadi, urang-urang nan manyasa model itu tu, asa diiduikan baliak, ndak mau barubah, tatap sarupo itu. Samo jo a tu, Ustaz, samo jo ula. Ula sampai kini bacabang jo lidahnyo atau ciek? Ha? Bacabang. Sia nan mangecek-ngecek tu ndak pernah batamu jo ula tu. Lidah ula tu bacabang. Satiok sudah makan, ula ko bapuaso 3 bulan. Sudah tu, karosongnyo batuka, batuka kulik, tapi parangainyo indak. Walaupun karosong lah batuka, nyo lah puaso, inyo tatap manggaluang a nan bisa nyo galuang. Nyo tatap mancotok, mamatuak a nan bisa nyo patuak. Itulah ula. Jadi, apa kata Allah kepada orang yang menyesal tadi? "Wa min waraihim barzakhun." Di depanmu sudah Saya sediakan kubur, engkau akan berada sesudah mati ini di sana, ila yaumi yub'atsun, sampai hari berbangkit. Ma nan dahulu, hari kiamat jo hari babangkik? Ah, dahulu hari kiamat. Ibu-ibu, ado ndak nan ingin batamu jo hari kiamat? Ha, bang ko ragu jawab. Kalau panjang umua tu kok basuo hari kiamat. Ado ndak yang ingin? Apak-apak, Pak, ado nan ingin batamu jo hari kiamat? Ndak, yang mati se lah kini lai. Kenapa hari kiamat itu, yang mati hari kiamat itu kafir semua? Ndak ada lagi yang Islam. Sebab orang Islam ibo Allah mampatamuan jo hari kiamat tu. Kenapa? Karena dahsyatnya. Bapak-bapak, ado ndak bajalan-jalan ka Gunuang Simeru sajaknyo malatuih? Alah, ambo batanyo sajo, ambo indak lah. Kato kawan nan baliak sinan, bantuak itu jo gunuang tu baru. Padahal lahar panasnya sudah banyak keluar, menghancurkan rumah, membunuh manusia. Sudah banyak manusia terkapar mati. Ya kan? Tapi setelah dia normal, dia masih seperti itu. Ndak ada perubahan. Tahun 26, Gunuang Marapi itu pernah malatuih, menimbulkan gempa besar sehingga Padang Panjang sekitarnya hancur. Kalau ada ibu-ibu, bapak-bapak berkunjung ke kota Serambi Mekah, Padang Panjang sekarang, itu Padang Panjang yang telah dibangun kembali setelah gempa. Dulu hancur tahun 26. Tasabuik lah dek urang gaek tu. "Ngku, pabilo ngku lahia ngku, agak saladang gampo Padang Panjang tu." Nah, tu tahun 26. Sekarang kalau pergi bapak dari Solok ini ke Bukittinggi, tibo di tabek Koto Baru, maengong ka suok. Baa Gunuang Marapi tu? Ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak gunuang kanai cahayo matoari. Awan bararak duo-duo, baserai kabuik nan sabondong, kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Masih indah gunung itu sampai sekarang, ndak ada tanda-tanda meletus. Ndak picayo, pailah sudah tarawih. Rancak jo Gunuang Marapi tu, ndak ado perubahan. Ah, sedangkan manusia sudah Ketakutan dan sudah banyak yang mati kena gempa itu. Kalau kiamat, gunung itu bagaimana? Kita lihat dulu Al-Quran. "Wa takunul jibalu kal ihnil manfush." Gunung-gunung bertaburan, berhamburan seperti bulu-bulu ditiup. Kiro-kiro lai ado jo gunuang tu lai kalau hari kiamat? Ndak lah tabang sarupo bulu. Langik lai. "Izas sama'un fatarat." Langit runtuh. Coba bayangkan, langik tu tujuah lampih, Bu. Sab'an syidada. Tujuah lampih. Maka disebut dia samawat, ada jamaknya. Beberapa langit itu runtuh semua, nyo empok pandan ko. Ndak pandan sajo baso bagai. Ndak baso sajo Amerika bagai. Ndak Amerika bagai do, Arab bagai. Semua bumi ini diempok dek langik nan tujuah lampih. Dahsyat ndak hari kiamat? Ah, dahsyat. Alai. "Wa idzal biharu fujirat." Seluruh air laut tumpah ke daratan ini. Kalau kini kan nyo buek dek urang di Padang, iko zona aman tsunami. Iya kan? Kalau tsunami nan datang pas hari kiamat tu, ndak ado nan aman ciek juo doh. Gunuang Talang ko ilang dek aia lauik. Nah, "Wa idzal kawakibun tasarat." Seluruh bintang-bintang jatuah ke bawah. Kalau hari tarang bulan, Bapak Ibu, kan banyak bintang tu nampak. Berkelap-kelip kan? Ado ndak Bapak mancubo maetong? Bisa kiro-kiro? Ndak bisa, banyaknyo. Kenapa cahaya bulan itu biasa saja kita melihat, tapi bintang begini-begini? Karena dia api. Bulan tu ndak bercahaya sebenarnya. Dia dapat pantulan cahaya dari matahari. Kalau bintang, Pak, bintang tu matoari. Ado gadangnyo 1000 triliun kali matoari awak, Pak. Tapi lataknyo paliang tinggi. Iyo kan, matoari ko gadang nampak randah. Bara banyaknyo matoari nan tinggi-tinggi tu. Itu semuanya, "Wa idzal kawakibun tasarat." Berjatuhan semuanya. Langik runtuah, gunuang co bulu ayam, bintang-bintang maempok lo ciek lai. Atau kok ndaknyo panjangan umua urang Islam di Allah sampai hari kiamat tu. Ah, tu kok nyo mati sajo sabalun dari, sebab kiamat itulah awal dari azab. "Wa taran nasa sukara," kecek Allah dalam surah Al-Hajj. Manusia engkau lihat hari kiamat itu seperti mabuk. "Wa ma hum bisukara." Sebenarnya dia tidak mabuk. "Walakinna azaballahi syadid." Akan tetapi azab Allah yang bersangatan. Jadi kiamat itu awal azab untuk orang kafir. Apabilo urang Islam ko abih sadonyo, Pak, banyak nanti kutiko itu urang Islam sakaligus dimatian. Kalau kini kan baganti-ganti ko. Antah ibu nan ka dahulu, antah ambo nan kamudian. Antah ambo nan kamudian, antah ibu nan dahulu, ndak jaleh. Akan tatap sarupo itu. Tapi orang Islam terakhir hidup, itu semuanya sekaligus dimatikan. Dengan apa? Dengan angin lembut. Tibo angin lembut tu, itu je. Ah, masuak ka pernapasan, ah, tu nyo lah lalok sajo. Ndak jago-jago lah. Semuanya husnul. Ado kami jamaah Musajik Nurul Amal tu, ah, ndak tahu den. Antah ado ibu-ibu kutiko tu, antah indak. Tapi kalau mancaliak kondisi ibu-ibu, ndak ado nan ka sampai ka sinan tu. Ndak ado. Tapi nan lah maunju-unju, nan masanda-sanda. Ndak ado kita. Ambo baitu jo, kalau pulang ambo mangaji, ya, kecek anak, lah latiah bantuak ayah, ya. Istirahat ayah, ya. Jadi nampak di anak wajah awak tu lah latiah. Abih ko lah basobok jo jamaah, basamangat lah baliak. Abih ko lah maeleh tu. Itu kalau awak lah gaek tu. Ya kan? Ka tagak bapacian pinggang, ko indak lutuik. Ada saja yang rusak. Kaum muslimin, hancur semuanya, diperbaiki oleh Allah kembali. Itulah hari namanya mahsyar. Itu ditandai dengan dua tiupan dari malaikat Israfil. Tiupan pertama hancur, tiupan kedua manusia keluar dari kubur. Jadi kubur yang akan kita masuki ini, Pak, itu adalah rumah masa depan. Rumah masa depan itu seharusnya lebih baik dari rumah kita yang sekarang. Baa mampaeloknyo tu, Ustaz, rumah tu 2 meternyo, lebanyo sameter, mangko sagadang tu dibuek dek ado lo urang nan turun ka bawah manjawek mayik, nan tampek awak lalok tu mano sagadangannyo. Keteknyo lahat namonyo. Mangko gak gadang tu kan turun urang batigo ka dalam, ah. Iya kan? Ah, diondokan urang di ateh, dijawek urang di dalam kubur tu. Ah, tu nyo suruakan ka lahat. Semua kita akan coba itu. Ndak dapat tidak. Ah, memperindah rumah yang bernama kubur itu dengan amalan-amalan yang baik. Sebab, bapak-bapak, ibu-ibu, di dalam kubur tu, urang nan banyak beramal baik lah dipacaliakan dek Allah baa bantuak balasannyo amalan baik. Sehingga suatu kali Abu Darda berjalan dengan Rasul, barantilah Rasul dakek kubur. Kutiko Nabi baranti itu, beliau manangih, dan dalam itu beliau galak. Sudah manangih, galak. Ditanyo dek Abu Darda, "Apa yang engkau dengar dari kuburan ini, ya Rasulullah?" Kata Rasulullah, "Saya ini kan Rasul. Jadi sebahagian untuk menyadarkan umat yang sebenarnya tidak masuk akal, tapi diperdengarkan Allah kepada saya." Apa itu? Orang yang dalam kubur ini orang taat, orang kaya, pemurah, tapi nyo masih menyasal aja. Dengan sesalannya itu, dia mohon kepada Allah, kata Nabi. Kalau galak dalam manangih, dalam tangih galak tu, ado ndak pantunnyo? Dalam galak, awak manangih. Dalam manangih, galak lah baliak. Ado ndak pantunnyo? Ado dapek dek ibu? Kalau dapek, tunjuakan ambo. Kok indak, ambo salah mambaco deh. Maninjau padi lah masak, batang kapeh batimba jalan, ati risau dibawo galak, bak paneh manganduang ujan. Ha, kurang maninjau ko, Pak. Jadi Nabi mendengar orang tadi curhat dengan Allah, "Ya Allah, kaluakanlah ambo gak sabulan sajo dih. Ambo ka manambah amal-amal ambo." Kok saandainyo inyo bainfak 100 juta, kan nampak dinyo balasannyo di kubua lah dicaliakan Allah, bah mangko ndak 300 juta tu. Ambo kayo, bah mangko ndak samiliar ambo bainfak. Bah mangko ndak ambo buek musajik sorang. Orang-orang yang beramal saleh seperti itu masih menyesal karena amal salehnya itu ndak disamparonokannyo banyak-banyak. Ah, cubo bayangan, urang nan durako ka Allah, Pak, bara ka manyasanyo dalam kubua. Juga diperlihatkan kerja buruknya itu. Tapi itu ndak diberlakukan oleh Allah, karano urang nan lah mati ndak kalua baliak. Kok kalua urang mati tu, sakali satahun se hari rayo, tu nyo bawo jo kapeh nan basumbek ka induangnyo tu. Kiro-kiro baa kecek awak? Ndak talok dek awak manjapuik. Ya kan? Nah, jadi ndak mungkin itu. Tapi itu yang didengar Nabi. Orang yang banyak diberi oleh Allah pahala, dilihatnya pahala itu dalam kubur, dia menyesal kenapa ndak berlipat-lipat ganda pula dia lakukan dulu amal-amal terbaik ketika hidup. Jadi, selagi kita hidup sekarang, ibu-ibu, bapak-bapak, ambiak se dunia secukupnya dan kejar akhirat seutuhnya dan sepenuhnya. Ambil dunia untuk secukupnya dan gapailah akhirat sepenuhnya. Begitu caranya. Ibu-ibu, ado ndak nan rumah batingkek duo? Lai? Lai. Kalau kaki ko lah tajapik urat sarafnyo, atau rematik, atau asam urat, lai talok jo naiak mamadam lampu ka rumah tingkek duo tu? Ha, indak lai. Ah, jua se lah rumah tu lai. Ya kan? Kalau mambuek rumah tahfiz, a sajo nan dibangun di Solok ko untuak mamajukan agama, agiahan pitih jua rumah tu. Anak awak kan lah mambuek rumah lo nyo. Ah, tu buek se rumah ketek, ndak batingkek lai. Kalau iduik jo awak, ah, bali sapu panjang ciek, awak sapu se dari kurisi tu. Ah, tu nasi pasan se jo Grab. Ini kan nasi 10.000 tu, makan ndak jo banyak lalu. Ah, pitih jua rumah tadi, sumbangkan untuk jalan Allah, pado mubazirnyo. Jadi, mangko kareh ati awak mambuek rumah batingkek ko, Pak. Awak mudo, ringan lari-lari. Tanyolah ka urang nan lah asam urek, nan lah rematik, nan sakik pinggang, kok talok jo dinyo naiak ka ateh. Tak talok tu. Ajin se tingga di ateh tu lai. Mujua jin ko, batu nyo ndak bapokok doh, dapek rumah rancak. Orang yang berbuat baik masih menyesal dalam kubur, padahal dia tidak kena azab. Ah, coba bayangkan orang yang berbuat buruk. Ya kan? Ah, awak tiok ari ko maju ka sinan ko, Pak. Kami urang pensiun, Pak, ado grup WA pensiun ko. Paliang lamo 15 ari nyo, Pak. Ado se kawan nan lah pensiun tu, innalillah. Kadang-kadang saminggu tigo. Ado tu pilolo ko lah gilirannyo, ndak jaleh. Ko indak siang malam, ko indak patang pagi, ko indak hari Kamih, hari Salasa, ko indak hari Jumaik, hari nan tujuah ko se. Karena dirasakan setiap tahun, ya kan, perubahan diri kita itu. Ambo kalau ka Bukittinggi kini, Bu, dari bawah, ya kan, pai ka ateh, ndak ado ambo lalu ka Janjang 40 lai. Ka Pasa Lereang lalu. Pasa Lereang. Lah tibo di ateh dakek nan batanduak tu, lamo tagak sinan dulu, sasak angoknyo. Kalau dicubo juo, bisa Janjang 40 tu. Andak mau ambo lalu tu, Pasa Lereang. Pasa Lereang tu mandaki je lah, Mak. Tapi lai bitu ah. Kalau Janjang 40, bitu ah. Anak-anak kito caliak nan mudo-mudo, hanyo lari ka ateh bawah, lari ka ateh ka bawah. Ha. Ambo yakin nan unjua-unjua ko ndak talok naiak Janjang 40 tu. Ndak talok. Jadi kito manuju kematian. Nah, di dalam kubur itu apakah aman kita? Tetap ditanya orang muslim di dalam kubur. Kenapa? Orang muslim ini ada berdosa. Siapa yang mengatakan? Nabi, "Kullukum khati'in," kata Nabi. Setiap kamu itu bersalah. Kalau ndak sempat dia minta ampun, maka dia tetap ditanya oleh Allah. Walaupun nyo lah manunaikan rukun Islam nan kalimo. Ndak ka lapeh dari tanyo. Ah, bagaimana keadaan orang ditanya dalam kubur itu? Bapak-bapak, kalau urang Islam banyak kaentengan. Sabab urang Islam tu banyak amal-amal salehnyo. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini namanya hadis sahih targhib. Ada dua macam hadis, Pak. Dia sahih, yang satu targhib, ciek, yang kedua tarhib. Ha ciek, ghain ciek. Kalau hadis sahih targhib, itu menerangkan amal-amal yang jangan ditinggalkan karena sangat bermanfaat untuk kita di dalam kubur. Kalau hadis tarhib, itu curito-curito ancaman Allah untuk urang nan mambuek doso. Contohnyo, nan pendek sajolah hadisnyo. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Urang nan manyogok jo urang manarimo sogok samo masuak narako. Kan singkek sajo nyo. Urang nan manyogok jo nan manarimo sogok masuak narako. Jadi kalau ado anak apak lulusnyo sudah tes PNS, ya kan? Sudah tu kaum muslimin nyo suruah ka rumah sakik, jantuangnyo sehat, giginyo ndak balubang, kolesterol normal, tensi normal, AB-nyo 14, sehat. Sudah tu nyo ka wawancara, babisiak urang tu ka apak. Asiang pitih 30 juta yo, Pak. Beko kalau inyo lah lulus na tes, kalau tas lamah, ndak jadi inyo lulus doh. Iya kan? Diasiang pitih 30 juta diagiahan. Salamo anak apak ibuk bakarajo, bara nyo manarimo gaji, tu gaji haram salamo. Rasaki ko ditebarkan Allah seluruh bumi ini, Pak. Ndak jadi PNS awak bagaji. Ambo lah 14 tahun ko pensiun. Samo jo ambo jo samaso karajo dulu, ndak ado perubahan. Berarti rasaki itu di ma disadiokan Allah. Jan manyogok-nyogok. Kalau ado nan lah talanjur, tobat. Ya kan? Salamonyo karajo, malakik pensiun, makan gaji haram sajo. Karano dapek karajo jo basogok. Kiro-kiro ado ndak sogok manyogok ko nan lah kito danga salamo ko? Alah, pi ndak jadi baa sajo urang tu, Pak. Biaso sajo. Jadi, sesuatu yang buruk, kalau lah dibiasokan, ndak baa sajo rasonyo. Itu nan banyak dilakukan urang kini. Itu yang banyak. Kaum muslimin, kata Rasulullah di dalam hadis targhib sahih itu, "Ya'tur rajulu fi qabrihi." Setelah mayat terbaring di dalam kubur, "Idza utiya min qibali ra'sihi." Setelah mayat terbaring di dalam kubur, apabila malaikat datang untuk menanyanya, "Min ra'si," dafa'athu tilawatul Quran. Dia dibela oleh bacaan Al-Qur'annya. Sebab Al-Quran nan dibaco tu tasimpan di memori. Memori tu di ma? Di kapalo. Ya kan? Jadi, jangan disia-siakan amal membaca Quran. Jadikanlah itu bacaan utama. Jangan koran dan majalah jadi bacaan utama, tapi cubolah. Nan dibaco si Fajri tadi jadi imam, lai apal dek ibuk ayat tu? Ndak, dek lalok sajo. Iya kan? Kalau sudah sumbayang subuah, diliek Al-Quran tu. Maapal Quran tu ndak malengah-lengah gitu, Bu. Dibaco sajo taruih baulang-ulang. Lakeknyo, Pak. Lakek di kapalo. Gunonyo diapal, Pak Ustaz, tu itu. Kok nyampang buto awak tibo-tibo. Panyakik kan duo sakininyo, panyakik gilo ciek, panyakik gulo ciek. Duo tu panyakiknyo. Kalau urang panyakik gulo, kadang-kadang bapak-bapak, ibu-ibu, urek giginyo ko abih. Tangga-tangga se gigi. Ado nan mambusuak kaki jo tangannyo, dipotong. Ado nan matonyo buto dek tinggi gulo tu. Buto nyo ndak maliek. Ayat Quran yang telah dihafal, itu ndak ilang. Itu sakito ulang-ulang mambaco. Kemudian fadilahnya apa? Satu huruf 10 pahala. Kalau kita satu surat membaca satu hari atau satu juz, kiro-kiro bara hurufnyo tu? Satu juz Al-Quran kita baca, bara hurufnyo? Berapa pahala yang didapatkan? Kemudian dia itu syifa'u wa rahmah. Dia obat penawar dan rahmat. Ibu-ibu kaum muslimin, ado urang badan ko lah abih. Ndak talok manga lai. Diabehan dek anaknyo di ateh kasua se. Makan minum, buang aia sinan se, dibarasiahan dek anaknyo. Tapi dia tidak pikun. Satiok tibo kawannyo mancaliak, Pak, tantu dinyo, si anu yo, si anu yo. Orang yang seperti itu ternyata dia berteman, bersahabat dengan Al-Quran. Badan ndak ado lah, tingga kulik pambaluik tulang sajo. Tapi nyo ndak pikun. Karena apa? Hobinya itu baca Quran. Ado tando-tando ka pikun tu, Pak Ustaz? Ado. Ambo kecek lah. Nah. Partamo, maleh mandi sore. Tu ndak lamo pikun lai. Ado nan tak mandi tadi. Balap-lap se badan jo apo? Jo kain basah. Ndak amuah mandi tiok sore. Lah tu ndak lamo pikun. Apo mangko takuik tu urang mandi, nyo masuak jin ka tubuahnyo, jin ko dari api. Jadi nyo takuik di aia. Ah, ingat itu, makanya kita akan tetap menyiram badan kita agar api itu hilang. Jadi, baco Quran ubek pikun. Nyo palambek awak pikun, nan pikun ko iyo jo. Nan lah parah nan pikun tu namonyo. Datang anak jo cucu jo minantu ka rumah, iya kan, mancaliak awak. Awak lai duduak, ang sia ko lupo den. Padahal anak mah. Iya kan? Ah, tu lah inyo tu mah. Ndak tantu anak ko lai tu. Sia kan? Ah, tu pikun. Cuma kabanyakan urang, kalau mancaliak pitih, nyo ndak pikun nak. Ibu-ibu, bapak, tu. Ha, cerita lah. Apakah kita dibela oleh bacaan Al-Quran itu di kubur saja, Pak Ustaz? Ndak. Sampai nanti di mahsyar, awak kan manusia biaso, ndak, Pak, Bu? Ndak nabi doh. Nanti ditimbang doso jo pahalo, kironyo barek ka kida. Tu cameh awak. Barek ka kida, timbangan ko masuak narako. Cameh awak. Ah, tibo bacaan-bacaan Al-Quran tadi. Tu hikmahnyo. Mambaco surek Kahfi, mambaco surek Al-Muluk, mambaco surek Al-Baqarah, mambaco surek Sajadah. Bara pahalonyo tu? Datangnyo, batonggoknyo ka ateh timbangan sabalah suok tu. Akhirnya berat timbangan sebelah kanan. Maka masuk surga kita. Sampai sinan se, Ustaz? Ndak. Nyo antaan ibu jo apak maniti sirat. Sirat tu, Pak, di bawahnyo narako, di sabalahnyo sarugo. Anyo tolong awak, nyo bantu awak dek hikmah mambaco Quran tadi, malintehi sirat tu. Sakancang, sakancang kudo pacu di ampang kualo. Kami se lah layuah kini, Ustaz. Kalau lah tibo sinan nanti, awak tu ndak layuah lah, dikuekan dek Allah. Pandangan mato se jauah di akhirat tu nanti, Bu. Kalau kini kan terbatas. Iya kan? Pandangan mato awak terbatas, biar plus, biar minus. Tapi kalau di akhirat, itu jauah pandang tu. Nan tak tampak biaso di dunia jadi nampak sinan. Itu di akhirat itu. Lebih-lebih kalau kita masuk sorga. Anyo antaan dek hikmah bacaan Al-Quran tu maniti sirat. Tibo di pintu sarugo, nyo sambuik dek malaikat. A kato malaikat? Kalau kito baco Al-Quran baliak surah Az-Zumar, وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Diiriangan urang-urang takwa tu ka dalam sarugo babondong-bondong. حتى إذا جاءوها, lah tibo dakek pintu sarugo tu, وفتحت أبوابها, nyo bukaan pintunyo dek malaikat. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Selamatlah kamu, wahai jamaah Masjid Nurul Amal. Itu salah satunya. Ba mangko Masjid Nurul Amal ko masuak sarugo nanti. Nyo Nurul Amal, cahaya amal. Mukonyo bacahayo, baramal sangaik rajin, walaupun sambia lah, lalu. Rajin. Nyo datang nyo ka masajik taruih. Itu. Sia lai, Ustaz Ristawardi, basamo-samo jo jamaah Nurul Amal. A kecek malaikat, "فادخلوها خالدين." Masuklah engkau kekal di dalam surga ini selama-lamanya. Ndak kalua-kalua dari sarugo tu lai. Nah, kalau di Solok ko, kalua nanti mah. Kalua manga? Kalua angok di badan lu tu nyo kubuan urang. Paliang-paliang sabulan, 2 bulan, nah, sudah tu lah lupo se urang jo awak lai. Kadang-kadang lupo nyo mandoa ngai. Kadang-kadang lah samak kubua ndak ado nyo caliak tu. Kan? Caliak lagi. Begitu. Nah, makanya rumah masa depan ini harus kita perbaiki. Akan ndak mampu malaikat tadi maazab dari kapalo. Nyo suruah dek Allah pindah ka tangan. وإذا أتي من قبل يديه, maka datanglah malaikat itu melalui kedua tangan. دفعه الصدقة, dia dibela oleh sedekahnya. Jadi, jangan ragu-ragu bersedekah. Nan mamasuakan sadakah ka dalam kotak tadi, gigi atau tangan? Ah, tangan. Ah, tu ko ka tangannyo datang. Ka diazab dari tangan tu, دفعه الصدقة. Orang itu dibela oleh amalan sedekahnya. Nah, maka sadakah ini jangan ragu-ragu. Babantuak a. Kalau kami ka babuko tadi, ado gorengan tahu, ado gorengan bakwan, ado pisang, ado teh manih, ah, tadi lah tu. Ado kurma. Sia nan maagiahan itu, tu sadakah. Pahalonyo sabanyak pahalo urang bapuaso nan mamakan pisang tu. Urang puaso tu ndak kurang apo. Ah, nanti di dalam kubua, nyo bela awak dek pahalo-pahalo sadakah tu. Kutiko ka diazab dari tangan. Ndak jadi lo diazab dari tangan tu. Ah, sudah tu pindahnyo ka kaki lai, Pak. وإذا أتي من قبل رجليه. Datanglah malaikat itu untuk mengazab dari kaki. دفعه المشي إلى المساجد. Dia dibela oleh langkah-langkah kakinya berjamaah ke Nah, jadi salatlah, Pak, di musajik ko taruih. Salat wajib, salat sunat buliah di rumah. Kalau ado nan takantuak, nah, pulanglah. Beko salat tarawih se di rumah lalok lo. Ambo caliak nan lah bitu-bitu tu, ah. Latiah nan nampak. Salat sunat tu buliah di rumah, ndak di musajik ko nah, ndak apa. Ndak apa. Nan ma nan mampu bisa di musajik. Ma nan indak buliah di rumah. Nabi salat tarawih di rumah sajo, Bu. Ha, di musajik. Rasulullah. Tapi salat wajib ke, ha, labiah-labiah laki-laki, Pak. Kalau salat wajib di rumah, dialiah urang namo awak laki-laki salehah. Lai amuah laki-laki ko dikecek salehah. Ndak, laki-laki itu saleh, bukan salehah. Salehah. Salatlah terus. Setiap langkah kita pergi ke masjid itu, berguguran dosa satu. Ketika kita sujud, dosa itu gugur ke bawah. Ketika kita ke atas, dosa itu telah habis. Ya kan? Ah, begitu. Jadi, salat bajamaah ka musajik ko, ndak talok dek malaikat maazab dari kaki ko doh. Karano kaki ko malangkah salat bajamaah ka masjid. Nah, lah lapeh awak dari azab kubua. Dari kapalo ndak jadi diazab, dari tangan ndak jadi diazab. Bab itu, rajin basadakah. Dari kaki ndak jadi diazab, kaki ko malangkah ka masjid salat berjamaah. Jadi, akhirnya orang yang dalam kubur tadi terbebas dari azab kubur. Kenapa? Dari kepala dia dibela oleh Al-Quran yang dibacanya. Dari tangan dia dibela oleh rezeki yang dinafkahkannya. Dari kaki dia dibela, kakinya melangkah terus salat berjamaah ke masjid. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.